Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli mawa wa tsiku la lero. Lero ndi pa 27 March 2026 pamene nthawi yanga 85 minutes past 9 mawa tsiku la lero. Muli ndine m'bale wanu okondedwa Comrade Jonathan Phiri. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga okondedwa konse kumene muli. Mamawa wa tsiku la lero ndikufuna kuti ine ndikepo mulomo ndiyankhe makamaka pa mphekesera zimene anthu ambiri akumathamanga nazo kumayankhula pa social media. Ambiri akhala ndithu akuyankhula makamaka zokhuzana ndi nkhani ya vice president a dziko lino Dr. Jenius kuti ubale wawo suli bwino ndi president ku chipani cha DPP mwina muli monsemo. Mama wa tsiku la lero ndikufuna ndiyankhule nkhani ina imene imachokera m'buku lopatulika. Ambiri amene timapemphera tikudziwa kuti tikamakamba za Lucifera, tikamakamba za Lucifera, kuti Lucifera poyamba anali ndani. Lero Lucifera amatchulidwa kukhala kuti Lucifera ndi Satana. Komatu Lucifera tikawerenga buku lopatulika imafotokoza bwino zambiri ya Lucifera, kuti Lucifera anali mngelo wamkulu ndipo anali munthu, anali mngelo wamkulu amene Mulungu amamudalira kwambiri pa zochitika ndi kumukhulupirira pa zochitika zosiyanasiyana. Ndipo Bible likamafotokoza za mbiri ya Lucifera akuti ngakhale zochitika zake olo mayimbidwe maonekedwe ake anali okukongola kwambiri. Izi chifukwa chokuti amakhala chifupi ndi Mulungu, komanso Mulungu amamukhulupirira zambiri zimene iye amachita ndi kumakhala mpando wake pafupi iye ndi Mulungu. Angelo ena, agogodi ena amazemba kukamunong'oneza Lucifera kuti inu taonani, inutu nzambiri zimene mmachita olo mayimbidwe anu, zochitika zanu, mmene mmaonekera maonekedwe anu abwino okongola apamwamba, inuyo zona mudzakhalabe mukumatumikira kufikira inuyotu pa mpando wowo umene wakhala mbuye wanu mutakukhalapo pamenepo. Mutakukhalapo pamenepo. Pang'ono ndi pang'ono Lucifera mu mtima mwake zimene amauthenga amene amalandira kuchokera pa angelo ena kudayamba kumulowa mu mtima. Ndipo Lucifera adayamba matukutuku pamaso pa Mulungu. Anayamba ndi kukhala kusamvera chifukwa chokuti Lucifera walandira tsopano kuthenga wina wake onena kuti iyeyo ndithu ngoyenera pa mpando kukhala kuti iye akhale ndithu Mulungu olamulira kumwambako. Choncho ndifuna ndiyankhule mwachidule. Choncho Bible limafotokoza kuti kunali nkhondo yayikulu kwambiri pakati pa angelo amene anali mbali ya Lucifera ndi angelo amene eno anali mbali ya Mulungu. Akuti kunali nkhondo yonseyi inalipo kumwambako kumenyana, asati chifukwa chonena kuti Mulungu adafuna kunena kuti adane ndi Lucifera amene anali mnyamata wake, amene anali munthu amene amankhulupirira. Ayi, izi nkhondo imeneyi imachitika chifukwa chosakhutisidwa kwa Lucifera mu mtima mwake pa udindo umene Mulungu anampasa, udindo waukulu, udindo wonona, udindo wokhala pafupi ndi Mulungu. Lucifera anaonetsa mtima osakhutira kufuna kuti atakhala pa mpando wa ambuye wake amene iye anamulenga, amene iye anachita kusankhidwa. Lero ndikufuna ndinene kuti lero spiriti ija ya Lucifera ija ndikuti imalowa mwa vice president athu mdziko muno. Tasiya ndipitirize nkhani. Ndakuti nkhondo ikumenyedwa Lucifera anayiluza nkhondo imeneja. Atayiluza nkhondo imeneja ndi angelo wake ndi Luciferawo anaponyera pa dziko lapansi. Ndipo tikayiwerenga nkhani imeneyi ku Chivumbulutso akufotokoza kunena kuti Mulungu anayankhula mawu
kunena kuti tsoka mtunda ndi nyanja poti woyipayo watsikira komweko. Tsoka mtunda ndi nyanja poti woyipayo watsikira komweko. Mulungu anayankhula mawu amenewo pazifukwa adadziwa kuti pamene woyipayo Lusifalayo ndi mtima wake umene ali nawo ozikuza oziyenerezawo ukalowa m'mitima mwa anthu adindo athu pa dziko lapansi pano, kukhala kusamagwirizana pa dziko lapansi, kukhala ndithu kumafuna mzimu oziyenereza pamene iwe sudafike kumaziyenereza kuti iweyo utakhala ngati awowo, iweyo utakhala ngati bwana ako, wayiwala kuti ndi wolembedwa, wayiwala kuti ndiweyo ndithu osankhidwa ndi bwana ako omwewo. Lero zikuchitika Amalawi ndikufuna ndikutsimikizeni kuti sizosatheka kunena kuti kuyambira nthawi ya Bakili Munuzi kuti president akakhale woyipa basi kudana ndi vice president wake, yeye president kumakhala woyipa kapena chipani kukhala choyipa. Kuchoka pamenepo kwabwera nthawi ya Bingu kuti ya president wanali woyipa, a vice president wanali abwino, ndi chipani chinali choyipa, vice president kukhala wabwino. Kuchoka ndingutina kuti ma president onse amene abwera apa sizingakhale zoona kunena kuti ma president amasankha kuti amusankhe munthu wamukonda nkumukhulupirira kuti ndiyima anayi ndigwira naye limodzi ntchito. Pambuyo pake awina onse ndi president yo angasankhe kukhala kuti amuukire mwana ameneno wamusankha yekha mopanda kukakamizidwa ndi munthu wina aliyense, mopanda kuuzidwa ndi munthu wina aliyense, nkukhala pansi kuti ine munthu amene ngathe kugwira naye bwinobwino ntchito ndi uyo. Sindikukhulupirira kuti pakutha pa chaka chimodzi kapena zaka ziwiri anthu akakhale kunena kuti president uja akakhale kunena kuti basi wasankha kudana ndi vice president wake. Ayi, ndikufuna ndikutsimikizireni kuti pamakhala mzimu wa Lusifala chakatikati muchipani momwemo mwa anthu ena apoteropo amabwera kuseri ndikumazemba makamunong'oneza vice president uja makamunong'oneza. Ndipo pang'ono ndi pang'ono ngakhale kuti vice president amakhala kuti ndi wabwino mtima wake, zimayamba mfundo zimene zija zowukira zija kumulowa mu mtima, mfundo zowukira zija kapena zomaona kuchedwa atakhala pa mpando wa bwana ake amene anachita kumusankha kuti iyeyo akhale iyeyo, ndikumaona kuchedwa. Ndiye kumakhala tsopano kuyamba matukutuku, kumakhala kuyamba zina zake zochitika kumaonesa zinthu zina zikhalidwe zosakhala bwino zimene inuyo ndi ine sitingaziziwe. Lerolo tisangothamangira malemba ma social media kumatchukitsa nkhani zimene nkhanizo kumaona ngati kuti mwina inu achipani cha Malawi Congress Party kapena inu ma-activist amene mmamenyera nkhondo chipani cha Malawi Congress Party ndikumaona khangati kuti boma la DPP likakhale loyipa. Nkumaona ngati kuti boma la DPP anthu ena dziko lino Malawi titenge kunena kuti DPP ndiyoyipa ikudana ndi Geniansa, Dr. Geniansa amene ali vice president a dziko lino kapena Enoch Chihana. Izozo ndibodza, ilolo ndibodza la nkungoniza. Chabwino ngati zitakhala choncho ndiye timufufuze kuti chimachitika ndi chani kuyambira mbuyo mosemo mpaka kufikizana panopo. Kodi ma president onsewo amakhala ma president oyipa? Kodi anthu onsewa mzipaniwo amakhala anthu oyipa? Ine ndikunena kuti yayi patikena kake mzimu wa Lusifala uwu wowukira omaona kunena kuti pampando amene ndakhala pano ukakwera galimoto zako kumalizidwa masairini pamene paja wi kumayenda ena amati abwana apa ndiye mwatsala pati. Chochinga chani choti musafikafikire apopo ndi uyonzana bwana wana kusankhaniyo. Ndiye kumakhala tsopano zina zochitika zosiyanasiyana ncholinga chonena kuti vuto mzimu osakhutisidwa, mzimu omaona kuchedwa kapena omapyepya. Kupyepya chinthu chimene Mulungu watipatsa, kumanyozetsa chinthu chimene mdalitso umene Mulungu watipatsa, kumaona kuchepa. Vuto limene tili nalo ife ndi limenelo ma vice president. Mavuto amene ali nawo ma vice president dziko lino nda amenewo mavuto amene ali nawo amene ndi ndawunikira ndithu kukhala pansi kukwada pansi ndikupemphera kuti Ambuye Mulungu ndi chanidi chimene chimachitika. Poyamba ndimaona ngati kuti zimene akuyankhula anthu zitokhala zoona, koma ndithu ndaonera vumbulutso limene kuti mzimu wa Lusifala umene buku la chivumbulutso akukamba kuti tsoka mtunda ndi nyanja poti woyipayo watsikira komweko. Lero
amalowa mitima mwa anthu ambirimbiri ma vice president sidziko kokha kuno kumasuku malawi kokha kuno kuti muyendere mayiko ambiri zimapezeka kuti mapresident ndi achiwiri awo samakhalitsananso mwina bwino osati chifukwa chonena kuti president yo ndi amene amasankha kukhala choncho ayi koma mwanayo osankhidwayo ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti Dr. Jenius Sarr anachita kusankhidwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti ine pa mpando wanga pa tikiti yanga iyi ya upresident ndima ndi Jenius Sarr mopanda kukakamizidwa ndi Malawi wina aliyense mopanda kukakamizidwa ndi munthu wina aliyense koma Professor Arthur Peter Mutharika anakhala pansi ndi kupanga chiganizo kuti ineyo ndatenge awa abusawa ndatenge Dr. Jenius Sarr abusawa kunena kuti iwowa ndikhale nawo limodzi ndigwire nawo ntchito limodzi ndele ngati lero patapezeka kunena kuti zimene mukukambando pa social media zizona ngati pakhale kusagwirizana ife tikunena kuti vuto silingakhale president vuto silingakhale chipa chifukwa apresidentiwo anamusankha munthu ndikumkhulupirira ndikumukonda munthu mopanda kukakamizidwa ndi munthu wina aliyense chifukwa tikamapita ku chisankho aliyense mtsogoleri amakhala ndi munthu amene wamkhulupirira ndikumukonda kuti nditha kugwira naye bwinobwino ntchito sizingakhale zoona kunena kuti chifukwa choti president wawina basi angangokudzuka mamawa ndikukhala kuti ineyo basi ndipange udani ndi vice president wanga ayi imene ndibodza la mkunkhuniza koma kuti mkatikati momwemo ndikuti pamakhala ina akavuwevuwe ndi osokoneza ofuna kunena kuti pakhale chimpwirikiti ndi kusamvetsetsana pakati pa vice president ndi bwana ake amene ali president wa dziko so zinthu ngati zimenezo zotiyena amalawi tizikhala ndikuziwunikira bwinobwino ndikuonetsetsa tisamafulumire kukhala anthu oweruza tisamafulumire kukhala anthu amene ndithu tikhale bati ayi chimanini choyipa ichi ayi kamene mtsogoleri ndi woyipa ayi tiye ndizikhalani ndikufufuza bwinobwino kunena kuti kodi zinthu zimakhala bwanji vuto ndikunena mobwereza pali spiriti ija ya Lucifera imene ma vice president akasankhidwa amaona ndithu iwo wali mtsogoleri amaona iwo wali president ndiye ndi zambiri zimene zimachitika chifukwa chozokumva imva za anthu ndipo zina zimene zimamuononga vice president kuti akhale osakhulupirika kwa bwana ake kuti akhale wamwano kwa bwana ake timakhala anthu ifetomwe amene timazungulira mtselimo ndikumaka muchetuza kumaka mmoza zabodza ndeti angelo tija kumwamba timene tinkamuza Lucifera tija enafe ndi tiangelo ifeyo tiangelo towukira tokhala mkatikati momwemo tiangelo towukira timene timapita kwamuza Lucifera amene ali vice president iweyo ambuye wakowa utapanga zakuti koma nthawi zonse tikufuna tikutsimikizireni kuti na munthu amene watenga stepi yowukira amene watenga stepi yodana ndithu ndi mbuye wake yowukira sapambana pa nkhondo ndipo nkhondoyi samayipambana mutakuona amene zinamuthera Lucifera ndi angelo wake mungathe kuona pa dziko lapansi anthu onse amene amatenga stepi yowukira mbuye wawo amene wawasankha ndi kuwakhulupirira kuti agwira nawo limodzi ntchito akatenga stepi yowukira ndithu sapambana nkhondo imene samapambana ndikukhulupirira kunena kuti mwina zimene zikulembedwa ma social medias kapena mwina ndizabodza chifukwa Dr. Jenius Sarr ndi mbusa ndipo ndikukhulupirira zonse zimene ndikuyankhula panozi akudziwa ndithu kunena kuti nthawi zonse munthu wowukira sapambana nthawi zonse sapambana ngati patakhala kuti pali vuto Bible limatiphunzitsa kunena kuti tiyenera kukhala yana pansi komanso kukhululukirana ndikupita chitsogolo ndikukweza mbendera yathu ya dziko la Malawi so ambuye akudalitseni mukhale ndi mawu abwino ambuye akudalitseni zikomo tiye tipemphereni dziko lathu tipempherere mtsogoleri wathu kuti Mulungu amudalitse ndi kumpatsa nzeru zochuluka ngati zimene Mulungu anapereka kwa Solomo kuti alamulire dziko lino mwa uluntha ndi ukadaulo kuti dziko lino lipitirire kupita chitsogolo komanso Mulungu adalitse mtsogoleri wathu ndi kumpatsa moyo wautali
mpaka nakufikizana 2030 pamene adzakachite ndithu indosi mtsogoleri wina amene adzayimirira chipani chathu cha DPP komanso kuyimirira dziko lathu lino la Malawi. Komanso Mulungu adalitse vice president a dziko lino my Dr. Jenian Sah kuti ndithu akhale munthu wodzichepetsa pa bwana awo, kukhala munthu wodzichepetsa ndi kukhala munthu oona mtima ngati nkhunda kuti dziko lino la Malawi lipitirire chitsogolo. So kukangana ndi mphekesera zina izi osati zosangalatsa Amalawi onse, nzosangalatsa ku chipani cha MCP poganiza kuti itha kukhala nyambo, itha kukhala ngati njira yoti anthu azikambira zoyipa chipani cha DPP kapena kuti atsogoleri zowakambira zoyipa kapena kuti atsogoleri a DPP. So mukhale ndi mawu abwino, Ambuye akudalitseni. Zikomo.